Pea ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu mo e ngaahi talaʻofaki kuo tapuekina ʻi he feohiʻanga mamahi ni. ʻAtā muʻa e faingamālie ni maʻa e kiʻi kāingalotu ʻo e taha ʻo e ʻofefine ʻo Kafoa, Siasi Metotisi ʻo Mesi, fakakakato haʻanau fāmili fakaʻosi ia mo e tamai ko eni. Tau hiva ʻi he 529, kole atu ke mou meʻa pē mei lalo, tau hiva mei ai ha ngaahi veesi. Ka matangi ʻo peaua tahi he moʻui ia, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Ka matangi ʻo peaua tahi he Te ne tuku ke u mamahi, te ne kiʻi kinisi nai. ʻO e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Te ne tuku Feinga hoku ngaahi fili, tōtōivi ʻa Sētane. Kae liliu pē ʻe he ʻEiki ke lelei kotoa pē, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Feinga hoku ngaahi Pē he veesi ko eni. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo hili, mamahiʻi au he ʻOtua tauhi ʻene tamasiʻi, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Lolotonga ʻeku fua lēsoni. Kosipeli ʻa Luke, vahe 18, lau atu kamata mei he veesi 10 ki hono 14. Luke vahe 18, veesi 10 ki he 14. Tokua ko ha ongo tangata naʻa na ō hake ki he temipale ke fai ʻena lotu. Ko e Fālesi ʻa e taha, pea ko e taha ko e popilikane. Ko e Fālesi naʻa ne tuʻu taha ʻo ne lotu, ʻo ne pehē: ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi atu, ʻoku ʻikai te u hangē ko hono toe ʻo e kakai, ʻa e kau fakamālohi, mo e kau kākā, mo e kau feʻauaki, kaeʻumaʻā haʻaku hangē ko e popilikane ko eni. ʻOku ou ʻaukai tuʻo ua ʻi he uike. ʻOku ou ʻoatu ki he siasi hono vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa ʻoku ou maʻu ʻi hoku nima. Ko siʻi popilikane, naʻa ne tuʻu pē mei he potu ʻo mamaʻo atu. Pea mo hono mata naʻe ʻikai te ne faʻa hiki ki he langi, ka ka sī fatafata pē ia, ʻo ne pehē: ʻE ʻOtua, ke ke fakamolemole au, ʻa au ko e angahala. Tala atu, naʻe ʻalu atu ʻa e tokotaha ko ia ki hono ʻapi kuo ne maʻu ha tonuhia naʻe lahi ʻi he tonuhia ʻa e tangata ʻe taha. He ko ia ʻoku ne hākeakiʻi ia ʻe fakavaivaiʻi. Pea ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ia ʻe hākeakiʻi. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Fale Hūfanga ni, e hakeʻanga ʻo e fakafeangai mo e hifoʻanga hotau tāpuaki. Tapu mavahe ki he sino ʻo e pekia, ʻa Foa Blake, ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ki he feohiʻanga lotu mavahe ko eni. Tapu ki he ngaahi makapuna, fānau ʻa houʻeiki, tau kau fakataha heni, tapu foki mo haʻa matāpule. Tapu ki he faifekau ʻo e potungāue ni, pea ki he kau taki lotu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Hono fuesia ʻo e fakahanga ki langi ʻo e feohiʻanga mamahi ni. Tapu ki he hoa ʻo e faifekau sea, lave ʻoku ʻi heni. Tapu mavahe ki he muʻaki ʻo e fakaʻeiki ni, mo e ʻulumotuʻa, ngaahi tuʻunga fale fakafāmili kotoa pē ʻo e meʻa fakaʻeiki ni. Tapu ki he uitou, fānau, pea ki he ngaahi tuofefine, tau kau fakataha heni ʻi he kātoanga lotu mavahe ko eni. Tapu ki he ongo sētuata, Siasi ʻo Vaimoʻui, tapu foki ki he sētuata, kāinga lotu ʻo e Siasi Metotisi ʻo Mesi. Mo ha sola pea mo ha vūlangi ʻoku tau kau fakataha he feohiʻanga mamahi ni. ʻOku ʻi muʻa ha kiʻi faingamālie nounou ke fai ai ha talanoa melie ki he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. He taimi naʻa ku fakakaukau ai ha meʻa ʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e moʻui ʻa Kafoa, pea mo ʻene felāveʻi pea mo e kāinga lotu ʻo Mesi, naʻe toutou ʻasi ki heʻeku fakakaukau ʻa e lēsoni naʻe lau maʻa kitautolu. Pehē tokua, naʻe ʻi ai ʻa e ongo meʻa naʻa na ō ʻo fai ʻena lotu. Tokotaha naʻa ne tuʻu pē mei he potu ʻo e ʻafungi, fakafuofua lahi, mo e polepole ʻo fai ai ʻene lotu. Pea mo e tokotaha naʻa ne tuʻu pē ʻi he potu ʻo e fakaʻakiʻakimui, mo e ongoʻi taʻefeʻunga ʻo fai mei ai ʻa ʻene lotu. Ko e anga ia ʻa e feinga ke fakamavahevaheʻi ʻa e kehekehe ʻo e ongo meʻa lotu ko eni. He ko hona kehekeheʻanga ʻi heʻeku laveʻi, ko e faʻahinga loto naʻe fai ʻaki ʻa e lotu. Lahi pē hona ngaahi kehekehe ʻi he ngaahi meʻa ʻo tuʻa, pea mo e faʻahinga lea naʻe ngāueʻaki, ka kiate au ko hona kehekeheʻanga ko e faʻahinga loto naʻe fai ʻaki ʻena lotu. Their hearts are so vastly different. Ko e tokotaha ʻiate kinaua naʻa ne laveʻi ʻa ʻene fiemaʻu ʻa e meesi, ʻa e fakamolemole pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ne ʻilo pē feituʻu ʻoku tuʻu pē mei ai, pea mo maʻu ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e tokotaha naʻa ne fiemaʻu ke fakalāngilangiʻi ia, koeʻuhi ko ʻene hela he fai fatongia ki he ʻOtua. Ko e feʻunga, fiemālie, mai ʻa haku pale, he kuo lahi ʻa ʻene fai fatongia. Ka ko hono fakamanatu mai eni ʻe Sīsū, ko e tui ʻoku ʻikai ko ha faiva vaʻinga kilikiki ia ke fai ai e laukai. ʻOku ʻikai ko ha faiva laukai ʻa e lotu, he lau ʻa Sīsū. Ke lau hoto lahi, koeʻuhi ko e ngāue kuo lava. Pea tatau ki he maama ʻo e talanoa ko eni, ko e tui ʻi he lau ʻa Sīsū, ko ʻete fakatō ki lalo ʻo tali kakato, pea mo fakafoki kakato. Ka ʻikai ngata pē hono fakafoki, ka toutou fakafoki ʻa e ngaahi lelei ʻoku tau ʻinasi ai pea mei he ʻOtua. He ko ia tokotaha pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻene lelei. He ko ʻetau ngaahi lelei kotoa pē ko e foaki. Ko e fakamanatu mai ʻe Sīsū ko e moʻui ʻi he tui, ko e moʻui fakangakōkō pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻoku tau fiu pe pahi ai he ʻinasi he ngaahi kelesi ʻa e ʻOtua. Ka kuo pau ke tau fakangakōkō pē. He ʻikai lava he taimi nounou kuo ʻomi maʻa e siasi ke fai ai hano fakamāʻopoʻopo ʻo e moʻui ko eni ke fakamatala kakato ki he ngaahi koloa mahuʻinga naʻe ʻinasi ai ʻa e siasi ʻo Mesi pea mei he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻo fakafou mai ʻi hono ʻofefine. Ko e mou meaʻi ʻa e konga lahi ko e ngaahi meʻa naʻe uho ʻaki ʻa e moʻui ʻa Kafoa, hono ʻulungaanga talitali kakai. Ka faingataʻa pē, tatau pē kia Kafoa. ʻA ʻene ʻofa mo ʻene feohi taʻefilifilimānako, mo ʻene moʻui fiefia, mo ʻene mātuʻaki hono kiʻi fatongia ʻoku fakaʻinasi ʻaki he siasi, pea pē hono ʻosiʻosingamālie. Ka kiate au pea mo ʻeku laveʻi ʻa Kafoa, ko ʻene moʻui ʻi he tui, ko e moʻui pē naʻe fakangakōkō pē. Ko e tokotaha naʻe fakangakōkō pē ʻi hono fatongia mo ʻene tauhi ʻOtua. Ngāue lahi ʻaki ʻa e fakangakōkō he taimi hūfanga he fakatapu ʻoku tau tui ai ha vala ʻoku fuʻu lahi. Ka ʻoku tau fakangakōkō pē he vala ko ia, hūfanga he fakatapu. Ka kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻoku fakangakōkō ʻi he tui, ko e tokotaha ʻoku ne nofo he tailiili maʻu pē. Always vulnerable. Ka ʻoku ou ʻilo kia Kafoa, naʻa ne nofo maʻu heʻene tailiili ʻo fai mei ai ʻa ʻene langa hake ʻene moʻui fakafoʻituitui, fai mei ai ʻene tauhi fāmili, fai mei ai pea mo ʻene tauhi ʻOtua. Fakahaaʻi ʻi heʻene tauhi lotu, pea mo ʻene tauhi ʻi hono kaungā fononga. ʻA ia ʻoku ou laveʻi ia kia Kafoa. He was always in the place of vulnerability. Naʻe meʻa ange ʻa Kafoa, ʻo kole ke u teuteuʻi ʻene malanga. Pea u ʻeke atu ʻa e lēsoni pea ne talamai, ʻAisea vahe 2 veesi 5. Fale ʻo Sēkope ē, haʻu ā ke tau laka ʻi he maama ʻa Sihova. Pea u ʻeke ange, Tangataʻeiki, ko e hā kuo fuʻu nounou pehē ai ʻa e lēsoni ia ko eni ʻoku ke malanga ai? Pehē mai e pekia, ʻEkau, ʻikai. ʻOku ʻikai ke u toe fiemaʻu au ʻa e toenga. Ko e foʻi veesi pē ko ena ke u malanga ai. Kau pehē atu, Ka foa, ke ʻi fakamatala mai ange, hoʻo mahino ki he veesi ko eni. Naʻe kamata ʻaki ʻene fakamatala, ʻi he nofo tailiili ʻa e kāinga ʻIsileli, ʻi he taimi ʻo e fakahē, naʻa ku longo ʻo fakaongo ʻa ʻene fakamatala. Siʻi tuʻa mai ʻa Kafoa, ka u nofo ʻo taipeʻi kātoa ʻa e meʻa ko ē naʻa ku fanongo ai. Tā mai ki ai, haʻu ā ʻo ʻoatu hoʻo malanga kuo maau. ʻAlu ange Kafoa, pea siʻi tuʻa mai mo e foʻi malanga tatau pē ko ē naʻa ne fai ange kiate au. ʻIkai ke u talaange ki ai, ko ʻene foʻi malanga pē ena kuo na kehekehe pē, he kuo hiki e laʻi pepa. Ka ko e ʻulungaanga ia ʻo kinautolu ʻoku fakangakōkō pē he tui. ʻIkai pē ʻi ai ha taimi ia kuo ne ongoʻi ai kuo feʻunga pē ʻene meʻa ʻana. Ka ʻoku ou laveʻi, ko e malanga naʻe malanga mai ʻaki ʻe Kafoa kiate au, laka ange ia haʻaku feinga ke teuteu ha malanga ke maʻana. Fakangakōkō pē ʻi he tui. He ʻoku kei fiemaʻu pē ʻa e kelesi ia ʻa e ʻOtua. Ke maʻu pē ʻa e lelei taha. Ka mahino kiate au ʻa e lau ʻa Luke ia kimui. ʻA e mahuʻinga ki he tangata mo e fefine ke fakangakōkō pē he tui. He ʻoku ʻi ai ʻa e taimi, ʻikai, ko ʻetau ongoʻi pē kuo tau fiti he vala ʻo e tui, kuo tau ofi tautolu he ʻOtua. Ka ko e uki ʻo e lēsoni naʻe lau maʻa kitautolu kāinga tui, ko e nofo maʻu he fakangakōkō he tui, pea mo e tailiili. Ko ʻetau nofoʻanga ia ʻi he tui. Always in that place of vulnerability. That is our place. Ko hotau feituʻu ia naʻe ngaohi kitautolu ki ai. Naʻe ʻikai ke ngaohi kitautolu ia ke tau ʻotua. Naʻe ngaohi pē kitautolu ke tau hoko pē ko kitautolu. ʻI he feituʻu ʻa ē ko ē te te toutou fiemaʻu ai pē ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke tau kei fiemaʻu ai pē ʻa e ʻOtua mo ʻene ngaahi kelesi ʻi he taimi kotoa pē. Tuku ke fai atu ha talaloto, pea mei he taukei siʻisiʻi mo nounou he ngāue ʻa e lotu, fakakaungātāmaki ai. Hono palopalema, ko e kau matamata lotu. Ko e ʻikai ke nau tali, naʻe ngaohi kitautolu ke ʻi he feituʻu ʻo e vulnerability, pea mo e tailiili, ʻi he taimi kotoa. Faingataʻa ke toe hū atu ha meʻa ia. Naʻa mo e ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai hano faingamālie ʻoʻona. Neongo naʻe ʻikai tali ʻe he tokolahi ʻa e fili ʻa Kafoa, ʻa e feituʻu ke fai mei ai ʻa ʻene lotu, naʻa ku kau ʻi he fiefia. Taimi nounou naʻa ma feohi ai mo Kafoa pea u laveʻi naʻa ne fakangakōkō pē he tui. He ko e feituʻu pē ia naʻa ne ʻilo ai ko e fakamolemole ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai pē ʻi ai hano ngataʻanga. Ko e feituʻu pē ia naʻe ʻilo ai ʻe Kafoa ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia kuo filifilimānako. Naʻa mo Kafoa. Fakangakōkō pē he tui. ʻOku ou laveʻi pē, naʻe ʻi ai ʻa e taimi naʻe fesituʻaʻaki ai ʻa e moʻui fakalotu ʻa Kafoa mo ʻene fakangakōkō he tui, pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e siasi. ʻOku ou laveʻi pē. Ka koeʻuhi ko e uho ia ʻo ʻene moʻui. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e ngaahi ako ʻa Sīsū, Ko e ngaahi uhoʻi moʻui kotoa pē naʻe akoʻi ʻe Sīsū pea mo fiemaʻu ke fakauho ʻaki ʻa ʻetau moʻui. Ko e ngaahi uhoʻi moʻui ko ia, ʻe toki lava pē ia fakakakato ka ʻoku tau nofo ʻi he feituʻu ʻa ē ko ē ke tau ala fakangakōkō ai ʻi he tui. ʻOku lava e fakaʻapaʻapa, pea mo e ʻofa, mo e talitali kakai, pea mo e fakatōkilalo, mo e faʻa kātaki, ʻoku lava pē ia kapau ʻoku tau ʻi he feituʻu ko ia. He ko e ngaahi uhoʻi moʻui ko eni ʻe toki lava pē ʻo fakahoko lelei ha taha, pe ko ha kakai, pe ko ha siasi, ʻoku nau fakangakōkō pē he tui. Feituʻu pē ia ʻe taha te tau ala toe fekumi ai ki he fakamolemole. Kapau he ʻikai, ko kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke fie nofo ʻi he feituʻu ko ia. Feituʻu ko ē ʻo e fakangakōkō, kae pehē pē ʻoku sai pē mo ʻafungi. Naʻa no toe ʻaonga ʻo e fakamolemole mo e meesi pea mo e lotu. Lave ʻanenai ki he tokolahi ʻa e kau matamatalotu. ʻO fakamamata ki he niʻihi ʻo kinautolu. Ka ʻoku ou laveʻi, ʻoku moʻoni e kiʻi hiva ko ē, ka hiva he kau inu kava, sisipeni, pea ngatangata, pea lue ʻi he hala ngali ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha. Ka ko e foki ki ai, ko e kiʻi kouka. Lēsoni ia ʻoku tau ako. Pea mei he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Tau angahala kotoa pē, pea ʻoku tau fai angahala maʻu pē. Pea ʻoku tau fiemaʻu kotoa pē, maʻu ai pē ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Ko e mōmeniti pē ʻo ʻete ongoʻi kuo te feʻunga, ko e taimi ia kuo ʻilo ai ʻa ʻete taʻefeʻunga. Kafoa, ʻoku mau fakamālō atu he maʻu sīpinga totonu ʻo e moʻui ko eni. Hoko atu ʻaki ʻa e fononga ʻoku mau fai. Fakatauange ke mau nofo maʻu ʻi heʻemau tailiili, pea mo ʻemau fakangakōkō pē he tui. He ko ia e sīpinga ʻo e moʻui naʻa ke ʻomi mo kimautolu. Fakatauange kuo ke maʻu ʻa e pale ʻo kinautolu naʻa nau fakangakōkō pē he tui ʻi he moʻui ko eni. He te nau tuʻu taʻeteki, taʻetoeveiveiua mo tailiili, ke tali honau fakafeʻunga kuo fai ʻe he ʻOtua. Mo talitali homou fakafeʻunga kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kafoa, toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa ho ʻEiki, ʻa ia naʻa ke tauhi ki ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga hoʻo moʻui. ʻĒmeni. Tau hiva ʻi he himi ko eni ha ngaahi veesi pē mei ai, 477 ʻo e himi. He ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. He ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ki ha ivi ha tangata. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ki ha ivi ha tangata. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ka kāpui ʻe ha tau, te nau fakahonge au. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ka kāpui ʻe ha tau, te nau fakahonge au. pē he veesi ko eni, te te nofo mahuē, te te kai mo inu pē. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Te te nofo mahuē, te te kai mo inu pē. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi kae fonu ʻi he ʻaloʻofa. Mau tefua mai ki he malumalu ʻo e falelotu ko eni ke hoko atu ʻemau feilaulau fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. ʻA ia naʻa ke meʻaʻofaʻaki mai maʻa kimautolu. ʻOku ke toe finangalo lelei ke maʻu atu ia maʻau. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e finangalo lelei ke ʻomi homau taimi mo ia. ʻA ia naʻa ne fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻa e ngaahi lelei fakalangi kotoa pē. ʻA e ʻofa fakaʻotua, ʻa e fakamolemole fakaʻotua kotoa pē. Pea pehē ki he ʻulungaanga talitali kakai fakaʻotua kotoa pē naʻa ne fakaʻinasi ʻaki kimautolu. ʻOku mau fai ʻa e feilaulau fakafetaʻi mo e lotu fakamolemole. Kapau naʻe ʻikai te mau lava homau fatongia kiate ia. Fakamolemole ʻalā ʻa hoʻo ʻAfio. Pea mau fai taʻengali hoʻo lotu, pea mo ʻemau tauhi homau vahaʻangatae. Fakamolemoleʻi kimautolu heʻemau tōnounou ke fakaʻaongaʻi e ngaahi meʻaʻofa ʻo e moʻui kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. ʻOku mau laveʻi ko e māvae pea mo e tamai ko eni ʻoku ongo. ʻIkai ngata pē ʻi he fāmili ka ko e siasi pea mo e ngaahi maheni. Ko ia ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻi he lotu ko eni ʻo manatua kotoa kinautolu. ʻE hoko ʻa e māvae ko eni ko e māvae faingataʻa. Mau manatua ʻa e fahu pea mo e ʻulumotuʻa. ʻA e lotu pea mo e uitou pea mo e fānau paea. Mau lotu ke fakaʻinasi ʻaki kinautolu ʻa e nonga ʻa hoʻo ʻAfio. Ke tuku ke nau kei tuʻu maʻu ʻenau tui atu ki hoʻo ʻAfio. Lolotonga e taimi faingataʻa ni. ʻOku mau kei koloaʻia koeʻuhi ko e koloa kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu pea mei he moʻui ko eni. Ko ʻemau lotu ia tuku ke mau ʻomi ia ʻo tuku ʻi he tūkunga ʻo ʻemau manatu. Ke ne tokoniʻi kimautolu he ngalengale ʻoku mau fai atu ʻi he tui. Faifai atu ʻemau ngalengale, pea ʻi ai ha taimi kuo mau ʻulu pupula ai he fai hoʻo ngāue. Pea mau manatu ki ha tamai naʻa ne fakangakōkō pē ʻa ʻene tauhi ʻa hoʻo ʻAfio. Mau manatu ki ha tamai ko ʻene fakamolemole, ko ʻene ʻofa, ko ʻene ngaahi lelei kotoa pē naʻe fakamakatuʻunga ia ʻi heʻene tali ʻa e feleoko ʻa hoʻo ʻAfio. Tuku ke tuʻu maʻu ʻa e ngaahi lelei ko ia heʻemau moʻui. Tokoni ki he uitou pea mo e fānau pea mo e kāinga. Ke fai atu ʻaki ʻa e fononga ʻoku mau fai ki he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lotu atu ʻo hapai atu kimautolu hono kotoa. ʻA e fāmili pea mo e kāinga ʻofa. ʻA e ngaahi maheni. ʻA ia ʻoku fakatefito ʻa ʻemau ongoʻi ʻa e mamahi ni koeʻuhi he naʻa mau feʻaongaʻaki. Ko ʻemau lotu, tuku mai ke mau kei lave ʻinasi ʻi he ngaahi kelesi ʻa hoʻo ʻAfio, ʻa ia naʻe fakaʻinasi ʻaki ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Mau hanga atu ʻi he houa lotu ko eni he ʻoku ke ʻomi e faingamālie ke māmālie ai ʻa e fakamāvae ʻoku mau fai. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku tonu, naʻe tonu ke mau leaʻaki ka ʻikai lava lea atu ke hoko e pō ni, ko e faingamālie ia ke mau lava leaʻaki. ʻA e ngaahi ngāue naʻe tonu pē ke fai. He ko homau fatongia totonu ki he tamaioʻeiki ko eni ka naʻe ʻikai lava. Tuku ke hoko ʻa e faingamālie ʻoku kei toe. Ko e faingamālie ia ke fakakakato ai. Koeʻuhi kae tauʻatāina ʻa e māvae ʻoku mau fai. He ʻoku mau tui fakapapau kuo ke ui atu ʻa hoʻo tamaioʻeiki. ʻOua te ke tuku ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻemau faingataʻa. Koeʻuhi ko e mole ko eni. Kae tuku ke mau falala kakato atu ki he ivi fakamolemole pea mo e ivi fakamoʻui ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko ia ke ne fakakakato homau ngaahi faingataʻaʻia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia ʻoku kei toe pē mei muʻa. Mau kole ki ho Laumālie ke hifo ʻo fakakakato ia. ʻA e fatongia ʻo e ʻulumotuʻa he taimi faingataʻa ko eni. Mau kole ki Hoʻo ʻAfio ke tokoniʻi ia. ʻA e fatongia ʻo e fahou, ʻo e uitou pea mo e kiʻi fānau. Kole ki he Laumālie ke hifo ʻo fakatokoniʻi kinautolu ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē. Kae lava ke mau māvae lelei pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Pea kapau ʻoku kei toe ha ngaahi meʻa ʻa ia te ne fakafaingataʻaʻiaʻi ʻa ʻemau māvae, ko ʻemau lotu ia ki Hoʻo ʻAfio. Tokoni mai ho Laumālie ʻo fakatauʻatāinaʻi kimautolu. Koeʻuhi ka mau lava kotoa pē ʻo fakamālō ki he tamaioʻeiki ko eni, pea tukuange atu ki Hoʻo ʻAfio. Kau mai he toenga ʻo e ngāue ʻo e pō ni pea mo ʻapongipongi na. ʻOku kei tokonia kinautolu kuo fakaʻinasi ʻaki e fatongia. Ka ke maʻu atu kimautolu he pō ni ka kuo fai atu ʻa e ngalingali pea mau feʻunga ke fai ʻa e fatongia. Kuo fai homau loto kae fai mai ai pē ho finangalo. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Metotisi ʻo Mesi, kae ʻumaʻā e kāingalotu, pea mo e Tokāteline ʻo e Kuaea. Pea mālie ko eni ko e kāingalotu Metotisi ia ko eni. Kuaea Moʻui, lava mai fai feʻiloaki, pea ko eni lava ko ia, ʻe fai leva e manatu melie ʻa Mikaele, ia, nautolu ko ia. e faingamālie ko eni ke aʻuange maʻa Mikaele, mo nautolu, ʻe fai ʻenau manatu melie. ʻAi muʻa ke lava lelei pea tau fai ʻetau failotu.